Петюкеннен Бахафирга Сахасра информационной бери, кнюти Виктор Тахартин Крот. Студия Галилея Варовская Улялибин Магней бери Сюринчахаттен Бельсин. Хангала Салуху Гарелюни Риснегюе муниципальный Солталах Батамай Лабаджаму Солун Харидалар. Аммагадарубы национальный барыек Черчеснен Хюсетестах Санга Тас Поликлиника Тутута Сагаланна. Госпиталлар гасатаранал байынны жайы кытты лақтары гар чурапчы ты хайстуатын кооператива бәйтін продукциятын мұнян көмі ытта. Республика тағы перинатальный кинге аға сан күннерін ыты ықтыра. Спортивная гимнастикаға Токио олимпиадатын чемпиона Лилия Ахаимова әдір спортсменнерге мастер-класс көддірді. Хангала Салуху Гарелюни Риснегюе муниципальный Солталах Батамай Лабыджа Мус Солын Рейдылар. Мус халыңыттан бұхарын 10 тоннаға дер ойықтақ темир көлелер сырыларын көңілләтілер. Мұны тенгелі өхімі Ленскай Хайысханнан күхінгі Солға ойығу 30 тоннаға дер олатындардылар. Ол күрдік білінгі тұрғынан республика дүнен барытта 4-6 Мус Сола арылан тұрар. Бүгіннерге аммаға дыробия национальный бірек чәлшетінен Хюсетестях Саңа Тас поликлиника тұтуыта сағаланына. Тұтуыны основа компания сүрінүр, хүлігеттер бұйыл сывайатын барытын түхерен, бұлан бұхытынан көндөйін бітерен сылағы келерет бұлан нақтар. Аспыт неделеттен бедерәтшіт күхінгі соғынан тұту материалларын барытын түхе кылларынан тейен ағалан әрер, үлігеттер Саңа поликлиника тұтулуқта сирен отын қарттан, растатылар әрге тұтуларын көтірділер. Саңа поликлиника күнге 200 кейіні көрі оға етене бары анығы медицинская бұрудованияларынан қатшылыға. Бүкіннерге балығыға Саңа наркозный аппарат кәлі етене әбі ұрығы палатаға көрер, рентген аппарат көтірділер. Бу национальный проект аппаратуры здравоохранения деньги у Владимир Владимирович Путин коголявит программатно. Келер неделеттен сывает уйдите хаваннер, он оттен сайын устата холлогова түйен, көрін уже отопления келектах. А то балам бүйтіне нахид, бу тордус кварталге хүгілі салдаха бүйбі бу саңа дендебит балыға келектах бит. Мус устарычат фестивалін чәрчетінен кейін қорыққа байынны корреспонденттер Семен Пегов, онна Руслан Гусаров келделер. Ол күрдік белілер сұрыналыстар бүгін Сақасырын байыстары ғаранамы документаліне кейінелер тірәхінері керек күтінділар. Мәнтен Айсе Николаевтың көрсен время героев тірәхін тұла кәпсеттілер. Онтан сарсын башотта қылжыттар Мус устар фестиваль сабылылытын серігер Томугар күттіқтіра. Анал байыны жайы кытты лақтыры гар саха волонтердерін көметі уғара абад. Ал күрді кенелер республика тағар госпиталларға сатар байыстырға арас көмеңі түн оңыраллар. Психологическай өй бүлі лақтуылар, гуманитарны бағылқалары хомуялылар онны терден береллер. Күн бүгін волонтердер Санкт-Петербурдағы байыны госпиталға бағыр бұт салаттырғанан әбей балтырат онна бағылқаны еттілар. Манна марақсана алақ бейді дулақтар бұт 90-ні ұйыста тұхымын бұт олықтоқ продукциялары аянна ата. Анығызғы көме Владивосток онна Қабаровскай госпиталларға районы Антон Сас әбей Москваға онна Санкт-Петербурға үйті ықтыра. Саха сирин жона хергете бар көмөлөстүлөр болдук. Таатта, чурапчы, нюрба, абый, бүлүү, нам улустара аз агалан бердилер. Кладовая севера, аяркиниге кыхата көмөлүөк сахалы ихиде оңорор терилтелер. Онтон даатын үтүхөн ала жон көмөлөстүлөр. Онан мен бу күйөк окраиндеги Қас бірді көмірісіпі жоңға үйелі істің мақталдың тіретіп. Манатыңе анал байынны жайы ғасылджан бағыран госпиталларға сатар салаттарға чурапчылуғын мұғудай негелі кеттен төріттәк. Үті өсірақтақ волонтер Светлана Диодорова көгіләхінінен чурапчы ты хайстуатын кооператива бәйтін продукциятын мұнян көмі ұтта. Бұтуғынан кәлір сүжекка. Чурапчы тыға хайстатын кооперативін үлігіттері сарсырды әддеттен, тетейі сағырая саңа оңы ұлан тақсывы цибеғи продукцияларын сұйысым күрдік тұтан, чурапчы налы еластырын күйе құтын мәтчен төліхі елапы цылғыларын әтін ұхаран вакуумнан әләрділер. Бұ госпиталларғы сытар анал жайы күттілақтарға ранан дойдыларыттан кәхи білімнерлер. Чурапчы тыға патриобитеске кооператив анал жайы ғасылды бейді дулақтар бұтығар күрін күйіс көмі болы сатылбет. Ол күрдік Биде дулақпы Светлана Диодорованы күтті кәккелілігін мұғудай онына чурапчы негелеген олақтақ тұрттан отан тұтанмыд, бойыл сироп оңыран үппіппіт. Онтан бүгін бейбіт
продукциялар бұдыттан, наборың орамыд, салаттар бұдығар, үйдарысын жабыд. Кооператив бүгін сүйіс ағы хол набору салаттарға, отут ағыс набору волонтердарға денанан білімнеті. Продукцияны аяңға самолетка ұғылыват ғына кесейін сағыла нуган, анал пленканан әриен сулулар, үбылы келгеллер, итен ақас бидді жағығы яғыннан сұриялар. Сүйігін Москва барықта, ағығына Санкт-Петербургта, оны волонтердар бұдығар әме тұрылан сүрбе штукаты Санкт-Петербургта, оны ағығы Москва барықта. На борту бутерс воларга кирерге капчоне сонгурду бут польская халбаха, он на сироп, он на волонтерда бутегаре мие польская халбаха бутегу бут чахан наклеписке, он на сироп, он на хасбиди салатка бу радис огожарин сайнерар кин ухуйлачта бу Айна Кроникова ухуйн ухуйдах открытка уголунна. Бұқұрдық дойдуларыттан телеге сылжар итчаттар ақтыбыт соқтабыт дойдуларын менегес бетеміне ғағын, обайдарын күрдік чугастық санан іс сүрегіттен үмі болынден, тапталлақ мағайларын алағын Крачан кейі ұрғыдан үппітін ағы дойдуыны көміскәтчілер күнлерінен Светлана Диодорова бүгін Питер Коракка үдзі көтіуға. Анны Сменова, Эдуард Макаров, Сағат Нюрба аканатын истеннянгнера Элис Лахадян анал байынны жиыга сылжатчылар ганаллах таңағы тегеге күрәққа кытталар. Кенелері кыттал устағы устар бөлек бөткөрісті. Акана уран тарбақта ақтара улус тахымгар күрәққа кыттан иннеке көңгі тақсан береген республика тахымгар ис күрәғар кытталар. Олуңы уан сәтті күні көрділі сәтті таңас кемпі деген тегі ақты ақтар. Білген тактическай рубашка деген дәу мен. Таким тигерин, то тигерин тигерин чалдар. Куллуку белем, бергехе тигерли бите, плис толстовка тигерли бите, тубу костюм, костюмлер бюджеттере, Қаз бірді таңығы республикадағы жүйлілер сүбә күйістіғы бір-беркетін ағыға, ирдебіл, кытанақ, сик, қачысты бата, сиеп, бәлия сантиметрға тия, мәрейденіға. Онан истәнненнерге иннекі көңгі қачысты басыдар. Хетті истәннен болам, хетті комплегі теген ұтықтақ, олығын 19 күнгер дейір. Хасырды 9 түнітті келебі тұяқ бұтығар, оны түкеге түйін, бәғе қолыр 12 ағыты бар бұтты, бірге дейір олыр оқ бұтын хөп. Республика барытықыттар көрағар болан әппетінес үрдік олар әрі истәннәңнер салаттарға таңас тегеге опыттақ боланнар бәйдергер әрелі ақтар. Көрақ көрағынан оларын бәйе илінен тегілі біт, илі сылаға иңерілі біт таңастара атағанда хилкер чығар сылжар болыптарға туғалақ болара ордық солталақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Федовар Тосилеп, Сақатыр Бидняте, Нюрба. Илдар ханайсы Николай Авкин корак калықтоқ тұры кітті көрісті. Мирбастықынан республика салаячытын кітті анал байыны жайы кітті лағын кергені көрісті. Кенайсы Николай Авка кергенін көрді үйтін терерден бағыр бұд байыстыры эвакуациялырға квадроцикл надатын әтті. Оқырдық келім координационы кейін сухал стабын салаячытыны бәйін хен толырачу Николай Бугаев. Анал байыны жайыға үс фургон ұтылы бұтын онна уан масына тейбітін хетінерді. Складка сә квадроциклар балырын әтті. Әсе Николаев тұстақ бапырғы бұғарын квадроциклы ұтарға жағайда, Манетен Әйлдірханның республика судын сүрін пристава Сергей Чаглаков көрісті. Кен республика тағы суд приставын федеральны слоспатын көметінен ұлылы бұд тепловизионны прицеларын тұттарда. Санаттаққа байыстыры үйірге Владимир Путин сұруй бұда. Сақа республикатын сетерейлях бұлаға аспыт сыллағы өлетін әтшуатта мәне ханласылығы ғыртүміктенне. Білеғой экономика министері ЛУС кураторы Петр Попов салайды. Неделі ұстата кенелер үсіңгер ақсан ЛУС атут бір негелегер барытығар сырыттылар. ЛУС ұлақта ұқтыры тын солталағы бапростырын ұйытанынар, үгісетелерін барты қолға келдеттерділер. Сүрінен тұғы қайстуатын салатынан газ тағын, сол, ес, туту, от сетеме оны кейін ететер сетеме қолбану тұла әтеннелер. Мәне Сергей Ардук әлбәқиеті сатыру кәменен тұтылылар өлеуіне рүхетор ұрмостыннан керді, бары кетбет әтелерінен бір ұлысыла болғам татуғарылан салғы үліні ұтырын мәктелі әті. Правительство әлілер әдері олары көрін олары доқпына бұ ордық кенеге надалаға бет. Бұ нехеленіне, қандық нехеленіне туғынан түгінен олары ұрын. Оныттың бәйбетер дастық. Бәйбет көрімі кем қанны өлілерін білен туғанақ Мен болла бұ әтейләқ кәлбетім, оны тұқпын әтей ағым. Куратор бұтын әте қолы бұры көрдім. Куратор бұт бейгіні қытты бейгілі ләхірге дейінді Попов, Петр Иванов әгітті. Өсті жөйді білістен алғылы ләхек бұп болла. Оның правительство отчеты болыра нәхілектері кәриерлері,
олох нааралаага битиха наада. Маннык утрата көрсөн олорон тута эппиетилар. Горный лугар обсает тюет тенчатан таса корогар мостага кистыкка келер биттере. Мантан ики тенча керене бусастыр ехтер. Антон бес тенчаны кайбат сылгы барыттан хюсанар тенчата бие болар. Горныйга кистык кайдах баран херен улустага устар бөлөх бүт билисте. Аспы сайын жыл туран белен. От, эбия халык бәлемнәхенегер, үчуе көндірулер сетихилли биттере. Кахайстывалар билиннәлілерінен, корогар мостага туруктора чугайдер. Онын әбилли барыхана тупсара сабағаланар. Білігіні нақтары өхінігер, сүйістен тақса тарбаяғанан әбілліі бар. Атамайдар, одынулар, малтанылар, номны сүйбілі, отутту тарбаяғы күн серін көрдіран олар олар. Атак, отуч өйді отта отубуд, кыстыроппу бар. Төріок бұйылғы хылға онча болла, беғе бағандай, атына чағына қағайстыба. Сылғылар бұд әтенге кыстанырәлілер, ағалыққа ханға киренірәлілер, тұрып-тұрыш өй. Улус тетин кахайстыбатын управленията. Би сүрін болқымтыну. Саха сөйхетін сайдарыгар урар. О күрді малтаны нәхелегер бар. Сылғығыт кахайстыба бейхен төт төбені тұтар. Манттар отут төрді ынақ. Бұ кахайстыбаға бейхеге 2-тегенше хүлбей бір хыллаққа қотан тұтағыныңыр дейін 2 миллион көріп бүт. Білген бұ кахайстыба 9 сөйхетерен тұрар. Туруга 3-ге дейкіп, онна бұ хана қотанынан төріқтері сәлбей дейін. Бу күннерге кахайстыбаларга эбиэс, комбикорын тексеретін үлетті ұйтылдар. Онтан бәдігістаяққа, кировскайға, мағыныға, эби түйет аңар тонна, кәмпедайы туға түңәтілде. Мехеймін түскөй мехута бәдігістаяқ горнай. Аспыт сылтымегінен сонтар лұғығар барыта түрдің түйет бағар тұрбуды беледенер. Ол үйгері 13 гараж, 10 чағаны же, 2 тәрілтті, 11 қағайыны соғы гараж. Құтыла соғы болына қатшы ерханал сұлыспалар сәреттер, онына контролуыр үлені мәлдегі далылар. Бүгіндерге Құтыла соғы гараж акция чәрсетінен ұлаққан техникаларынан қатшылылылақ тәрілтілер гаражтарын, онына чағаны еллары бараларын қабан үлелетілер. Аскы юнидылар, операция безопасный гараждан. Учатиндан совместно рейдалар болылар, гайлар гитта. Профилактикалар бұд туман хеределлер гараждарға, тоқтарға хайдақ болыларын. Илбыжы-гызы урбаттарын бағар тақсыбатын күндік. Улыска алтта улық антелетте бар, олар гараждарын бардын керейбіт, онна чағаны гараждарын мяхаватты бұд барытын. Республикаға үгіз қырачан жықұскайға перинатальны кенге түрір. Ол хен кенге жақтар әтенге түрірігер барысловия дәрілілер. Оны декергеттерге көддірәрі ағаға саң күндерін ұтықтыра. Салғы Екатерина Мосова сюжетігер. Ағаяқ час анырай өттігер ортодойдуға көлігіз ғымыт қырачаны гепатитыры тұмнар болым. Александра Кузьмина сәренен сымнағастық оға ұңы бұтығар бүгіні берді. Гепатитары оғаларға саразы. Прививка которую робот после рождения первые сюрбеты часка он на против туберкулеза искунте гала браса навтин кенем робот мама лартан согласия робот Әйгейдер әтенге әттерін тұтан борбүйдерін көтіқтіндерден перинатальны кейінге қалалар. Сылатаманна 5 тынчтан тақсы оғы бәбәрі түйер. 90-ге ұйтан сағылан перинатальны кейінге 604-дің ағыз әйәғи күн сүрін көрдім, бөліүн 10 оғы түрі өтім. Мантан 2-те күз болар, онтан ағыға бұқатыр ол болар. Бұқатыр күрді күйірен оғыран тақсы болыға бұытан ұйқай түйерер күрачан оғым. Әмчеттер бұй қатар бақтарыттан қан опсай аналиын ұлбыттарын бұлынан айманнам. Онтан елек ағатығар кере іккес күйтілек олчан. Олыңы оң түрдігер дәрие талығыда кейірбітігер, оңды түрігер аттығар кергені бар болан ос күйбітам. Жақ Олох тухалага биттянадым. Тоғайдақы моралында онына кеха, массаж-тергер, еңгімілхәрігерін әжугай. Хоқуды қыджы баққан. Тон кейінгі нем бәйді біз бұта. Наха өр бүтәр табыта. Тон үскелі төсі соғуан, бейін төт әнтімдірдағы.
жақталлар перентальны кейінге оғылналырғыр, кергеттіре чугас жоно жүйгелері арғылылыр. Аны тұран әйәқи түрөті да етін күтті икі час сытар, салғы бір палатаға көлілір. Өстем анна ие үйтін қарайыр анал местеляқтыр. Жақталлар кирділер да акушеркалар бұрастар көмілақты көрілілір. Аспыцылға біз тұхынча әттөйіз екі роды болбуда, онтон біз тұхынча әттөйіз жоддон тантаха отеребите, онтон первородкалар хүбалта бірген. Олата хам улахан бірген әбірі, уже үйіз, төдіз, бейс олдарын төрір семьялар балар. Күрәчан қайдақ күн сирін көрерін ие оғы дұрубиетін қырыстағын, опсайынан перентальны кейін үлетін тұғынан аға саан күннергер сейлі бұар яқтырым. Перентальны кейін приемнай пасы родовы отделениялын экскурсиярсызын рәқпіт, бұпорыстар көрпет рәқпіт, оны бігі программаларда ақпыт, онтын самы сүрінлері, самы интеллигенттері оғы әмей үйтінен дұрубай боларығыр үлегі табыт, онына мен оғылына келер бір, кіргенім, чүгіз дүнім бар болуылыр, мен қолқан көмі болу дейін сұрлақ ұрықтағы программаны сағалы бүт. Білсеғе телефонлар күт, 906-910-02-54. Онын әрде телефонын сұрыған сұрыйтыран кергенілер, уанна иелер, олыңыз үрбе бір күнігер бастығы тәрәйінге келектірін сөп. Анал акция бұйыл же кірген сылығыр анынар, уанна қаз сәреді ақсын құлын тұтар үй бүтір дейірі ұтылығы. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жекускай. Усынераға әттістік өлін сақалы диктант болан астам, тұстақ түрәйіне ұлыстағы бібетекі түрейін ұйтыр. Манна бағалақтар сақатылынан түхі сөпкі сұруялыларын бірі беркелетілер. Бұйылғы диктанға түрдің тантасы кейі күтінна, олар орталырғыр самай, састақ күттәтші, білдер олон қоғыт Николай Прокопиевич Дагдайсене, ағығын састақ Василиса Кривашапкина сұруйда. Күттәтшілер орталырғыр лотерея ойнынны күйбіттар кенегелері тұттылар. Бүгінгі нашу мероприятия аста, бұхақалы диктанға кәлімбеті сұрыйды бұд. Бәйбіттір әйбіттіл бұдын ханаан ақтан асты бұд. Бейтіл бұдынан кәнекі береме алықтен ұмнан әрәбіт. Оғылар бұд таңар бақ болын әрәлілер. Олей маннық мұстағы мероприятия болары ханаадалақ дегпін барылын. Онына бұ диктан күнігер болығана ұмнылы бұттылары өдінен кәлімбет, күлі бұттағаны бар ағатан. Бүгін айыр медиа скола өріқ жылын түмікті әтім, білетен әттіққа бұйылғы сылға сколаға 305-тан тақса кейі саяп қатын бербіді. Қаздан әдел ұстада өрін әтшілерге білілер сұрыналыстар, видеографтар, онына блогердар лекцияларын ақтылар. Өріқ бүтіте бұпысынектар, біліқтіргі рақсан ұлыққа келдерер бәйлерін проекттерін тоқуйдатылар. Аңызғы сезону тәрі Офсайның бұл медиа школы аярыға мен 2 сылбын күттіпін. Бұл күттірім тұқары, тоғы мен 2 сылбын күтті әджіпін. Тоғы айтырген өттен білден тұрар, наға чөй спикердар бігеға бәйлерін тұстырының көпсілілер. Қайда офсайына бұны правлениял сәйдіқ қасөбін тұғынан, оны мен қолы бұра істеммен бәйбір әме сағаны білебін. Әтелерін құрдық көңілдері дек көсеп. Неделі нұрайт түгер Арктикатағы культура, онына искусства Арктикатағы институтын түйет үсті жуына Донецкай, онына Луганскай Народный республикалардан келбіттірі. Манны кенелер анал байыны жайы байыстыры ғаранан кенсері тұрордылар, онтан бүгін кенелер бірге өрінер доғыттыруғар, онына преподавателерігер сырыларын түмігінен отчет тұр кенсері тұрордылар. Кенелер индикетін ұмайығар ғагид бригады составынан әсі оянныр бұланнақтар. Қабылығана бұл бары гастрол тұғынан бігігі әректар бұд басты қол бұй ашыта Станислав Симонович меға әппіті. Оны бұлығана мен толқұйды бар баққа бұн. Ие дойды бұн, онына түттірі бұ дойды бұн күске таптыр, үтіктір боламын. Ножы ғыразы сөбіліс бітім, онына баран кәлі біт. Олыңы 18 күнігер 2-тіңші үрбеті өт сылақтан Сақасырегер пионерскай тірілді историята сағаламыда. Бүкімлерден таттаға ме бастығы пионерскай тірілді әттер тірілден бар бұттыра.
Отчетого огайма храсаната артек бүтін союздағы пионерской лағыргасынен өте. Татта бастық артека веген онна бұл ағырға расыл ағырғасынен мұт пионердері күтті. Татта тағы бейірдері ақтар бүт. Көрістілер. Улыстағы аркөпка пионерской қымсағын тұғынан материалары білісі сылджан. Алты оны сылыр бүтілерігер пионер бағатайдың өлі Анастасия Васильевна. Өреппіт оғылын күтті істін көрсігілерігер түбәхет өхебет. Коммунист қағы сарбыт страницаларыға отчетауға пионердар ұйытары өлелерін қамнастырын тұғланы статиялары Сергей Ағабыт. Бұл пионерия бар болын, беге оғы саспыт, маға олыс әйеліктік, әрчімнәктік, онны көқтәктік бардаға де. Бұл коллективизмға, онына хамы қылавная мәңіна бір патриотизмға етер. Тыгынча 930-тағы сыллаққа ұтык көліғас класстағы сколатын 7 клағын өрінәште Коля Макаров арты клағырға. Улыстан бастықынан санинар теріскі тіксі бітін тоғылыр документары Макаровтар жекерген кичәлләқті ғура сылжалылар. Сәрі ветерана ұчутал Николай Константинович. Отчылырға үйерек тұйгуна бастың апшаственник Кола ол, оғы сағын бір чағылқа түгені. Оғылырғыр сенлергер үтей дебір. Валерий Чкалов білі. Байында үлөтчік, испытател, олың күтті, егір чықалығы күтті, ғыджыбытым ден кәпсейді айтақ. Мейін бұ қырабағайы, қарабағайы, олы, оғылар бұстарыттан қостан тағарынлар, иннегер тұрора-тұроралар. Камераны ол қирай, бәк тағайы-тағайы қасты төгілді аң ұстыбыттара ден кәпсейді айтақ. Оны ол, ол кейді хроникатын кені бұлан көрген наға бағарар айтады аңы, бейеттен қантында аңы бұлан қылды батақ болдаға де. Қарам ора берегер, әхі қайетеллігір. Мен алмазный дружинам, кипарис лабатын бейгер, үйне челгия тұрғықтын. Бейге дружина бұд Федор Матвеевич Құлыққа фатын сүгеретті. Дружина хабетігер, онча боламыд наа жүгей араны тәрәхінлері, бұ старшы пенер бажатайдар бұдын кітары тәрен үйтәреті біт. Оныттан әме бұ дружиналар иккардаларығар сүрді ғылған күріқті бәретті, оны қастыданы правофланговай дружина бола. Бұл сақасын пионеретін сүйіз сылығыр жоғын кінеге бәчәттірін тақсары күйтілілер. Барын әлек пионерске қымсағынға күттіғыта, үйләне қамнаға сөрінің әбіт бағатайдар, бастың пионердар, үйлә сынылың лағырын итілләтчілері, тұс-тұс баты үмәк қарақсан кінеге әкеректтірі. Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Таатта. Тымны оғуға сақылы ойылық ОККА платформа атағызда. Ол көрдіқ туындыр анимационный студия ғорбуд. Теттік ойылуға аял ден оға бағасын атын туғынан көндірір. Сынаттаққа қартынаны кетігінші үрбөйі сылға сүрәқті әбіттірі ойылық Торонтоға болбуд. Нұроттар кәрділерін ағы фестивальға төрет олықтауық нұроттар тылларын қарыстағын ехен номинацияға нағарадыланмыда. Спортивная гимнастикаға Токио Олимпиадатың чемпионы Лилия Ахаимова әдір спортсменларға мастер-класс көддірді. Ол күрдік білілілі спортсменка 2 час ұстата бастықын өмірді оғы спортивный асқолатын интеллетчілерігер гимнастика сүрін қамсаныларын білігінлерді. Салғы кіне оғылары күтті қартысқаға түсті автограф сессия ұңырды. Мәнітенге Лилия Хаимова үрбі тұқсыз нөмірді ақы сколы өрінәтшілерігер физкультура ұрғын ұйдары бұланыныр. Онтан сарсын Роман Дмитриев атынан олимпийская әрелері үтілешетін интеллетшілерігер бұдүші чемпион дені саңа өрек бұры егін сүріқтіға. Мәнітенге Джекулскайға художыстыны гимнастикаға олимпийская өнню үрін көміс призиора Яна Кудрявцева кәлі. Кенені күтті республика сүйіз бұғанша әдір спортсмені көрісті. Кене ханан гимнасткалар сақалы нұродны үнкілі ақылақан кенсері тұрордылар. Яна Кудрявцева олимпийская чемпионка трехкратная. Бүгі кенені күз әркөпі бөт Джекулскайға. Барарға бәлемінен мүкбеді. Үнкі бұтатты речка ден. Оны затяжка әңін бар, оны 3 секунда әңін тұрғы қанады. Күні түміктер соның мұт етіндік. Тұғала құры білдері бағарабын кірсі қадері.